Niba gutangura ari vyiza, kubandanya ni vyiza cane, ariko gusozera navyo ni vyiza cane gose. Mu bisanzwe abantu benshi baratangura ibintu kandi bakabitangura neza, ariko bikabagora gushishikara, kuko gushishikara navyo ari iyindi ntambuko ikenewe, kuko hagati yo gutangura no gusozera harimo ugushishikara, harimo ukubandanya. Abantu benshi baratangura neza cane, haba mu gakiza canke mu ma projets yabo runaka, ariko bikabagora gushishikara, kuko bageze hagati barananirwa, bakadendebukirwa. Ndetse no gusozera navyo birabagora, aho usanga babitaye mu nzira. Abantu benshi batanguye ibikorwa sibo babiheraheje, bivanye n'uko babitaye hagati. Ndakwifurije gutangura neza no kubandanya neza, ariko cane cane gusozera neza. Nuko murakoze. Uwakwemereye kugufasha hama ntiyagufasha, uze umushimire, kuko yagufashije kuvyubahuka. Ego, kuko abantu benshi cyane baratinya kubahuka ibintu kanaka, yaba nko gukora projet kanaka, canke kwiga amashure, canke se gukora ubukwe. Ariko burya imfashanyo ukeneye mu buzima bwawe ikomeye si iy'amafaranga canke ibiboneka, ariko urakeneye imfashanyo y'umuntu aguha impanuro zo kubahuka ivyo bintu. Uwo muntu nimwahura uze umushimire, naho atoguha ibigaragara, amafaranga, imiduga, amatike n'ibindi, ariko uze umushimire ko yaguhaye impanuro zikubahura gukora ibyo washaka gukora. Nuko murakoze. Ntuze uzigame umukunzi, uze uzigame icyo yagukundiye. Ego, nivyo, kubera ko abantu benshi barifuza yuko ababakunda canke se abo bakundanye batotandukana nabo, bagashyira inkomezi nyinshi kubumvisha yuko batobareka. Ariko aho mu by'ukuri uba uriko urata umwanya, kubera ko umuntu wese yagukunze canke se umuntu wese agukunda afise impamvu yagukunze, kandi by'ukuri kenshi murayiyagako, kenshi arayikubwira. Nico gituma utoshira umwanya muniniya cane kuzigama uwo mukunzi, ariko uze uzigame ico nyene yakubwiye ko yagukundiye. Muri ico gihe muzogumana, muzorambana, ntazigera kuvako, kubera ko ama valeurs canke se agaciro yagukundiye warakagumanye. Nuko ndagutumiriye kwama wiyubaka, ugashira umwete mu kuzigama ico umukunzi yagukundiye. Nuko murakoze.